Mamá coneja, al ver a los humanos, huyó sin mirar atrás, dejando a sus crías temblando de frío y miedo. Nunca volvió. Conmovida por la escena, una mujer no pudo dejarlos así y decidió llevarlos a casa. Los colocó con cuidado sobre una manta tibia y fue a preparar leche en polvo. Con una jeringa, los alimentó uno por uno con infinita paciencia. Aún con los ojos cerrados, los conejitos abrían la boquita buscando el calor de la leche. La mujer debía alimentarlos varias veces al día, incluso en la madrugada. Después de cada toma, usaba un hisopo para limpiarles el trasero, imitando el lamido de una mamá coneja, ayudándolos a hacer sus necesidades. Con el paso de los días y el amor constante de la mujer, comenzaron a crecer sanos y fuertes. Su pelaje pasó de un vello fino a un abrigo suave y esponjoso, como pequeños pompones vivos. La mujer ya no podía imaginar su vida sin esas bolitas de pelo, y ellos la aceptaron como su madre. Desde entonces son inseparables, una sola familia, un hogar cálido construido con ternura y amor verdadero.